Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pemirsa RJB Medona TV yang kami hormati, mari sejenak hadirkan hati dan kita simak bersama kajian kitab Nasha'id Diniyah karya Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad oleh panjenenganipun Al-Habib Dr. Kiai Haji Taufiqur Rahman Abil Danwa bin Yahya Al-Madani. Faqahullahu lil birri wa taqwa wa syarafallahu qadrahu wa atalallahu umrahu fi sihatin wa afiyah wa tamami ni'mah wa ja'alhu min jumlati ahbabika wa ahli ta'atika wa khidmatika wa min ibadika salihin ma'a ahlihi wa jama'atihi wa liman ahsana ilahi ajma'in. Dan langsung dari studio RJB Medona TV, kami ucapkan selamat menyimak pengajian ini. Al-Fatihah. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu daya amma ba'd. Fa inna asdaqal hadits kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umur muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi fid dharain amin. Wa mahma khaufa lan semongso ngerti sapa wong wedi ala nafsihi ing atase awak dhewe wong arya wedi ing riya fal yukhfi mongko becik nyamarna sapa wong a'malahu ing pira-pira ngamale wong wa yaf'alu lan becik nglakonana sapa wong ha ing pira-pira ngamal bisiri ing dalem samar haitsu la yattali'u sekirane ora ningali sekirane ora weruh alai ngatasé wong sapa anasu menungso padhalika mungko utawi mengkono nyamarke amal iku ahwatu luweh ngati-ngati wa aslamu lan luweh selamat wa huwa utawi dzalik iku afdal luweh utama mutlakan halim mutlak akni ngarepno sapa ingsun al amala ing amal fisiri ing dalem samar hatta liman sehingga keduwe wong lan yakhaf kang ora wedi sapa wong ala nafsih ing atase awak dhewe wong wedi arya ing riya illa lil mukhlasi kejaba keduwe wong kang den slametake al-kamili kang sempurna alladzi yarju kang ngarep-ngarep sapa mukhlas idza azhara tatkala ning lahirake sapa alladzi al-amala ing amal ayak tadiya ing yen to anut bihi kelawan ladzi sapa anasu menungso fihi ing dalem amal summa idza azhara tatkala ning lahirake sapa allazi al amala ing amal ayak tadiya ing yen to anut bihi kelawan ladzi sapa anasu menungso fihi ing dalem ngamal sama ing dalem kono panggonan wa minal a'mali lan iku setengah saking pira-pira amal ma utawi ngamal laya tamakan kang ora kongang sopal insanu menungso min fi'li saking lakoni ma illa
zahiran angin kudu ketinggal kata alumil ilmi kaya ngaji ilmu wa ta'limih lan mulangake ilmu wa kasolat lan kaya salat fil jamaah ing dalem berjamaah wal haji lan haji wal jihad lan berjuang wa nahwi dzalik lan sepadane mengkono kang tinutur. Maka melanjutkan Imam Haddad membahas tentang penyakit hati yang merusak manusia baik fiddin wa dunia wal akhirah seperti yang telah kita bahas pada pembahasan yang lalu-lalu. Kemudian Imam Haddad melanjutkan nasihatnya wa mahma khafa ala nafsihi riya, dan ketika seseorang takut terhadap dirinya terjerumus ke dalam riya, takut dirinya ini terkena riya, fal yukhfi a'malahu, hendaklah ia menyamarkan amal-amal perbuatannya. Wa yaf'aluha fi sirri hatta la yattali'u hatta haitsu la yattali'u alaihi nas. Salah satu kiatnya kemarin secara hati nuraninya, ini solusi secara batiniahnya, yaitu taqarrub wa talaba thawabil akhirah. Motivasi di hatinya selalu menekankan taqarruban ilallah. Secara lahiriahnya, jadi kemarin setelah diberi ikhtiar atau kiat secara lahiriah, kini secara batiniah maksudnya, kini secara lahiriahnya hendaklah ketika kita melakukan apapun, amal-amal perbuatan itu dilakukan dengan cara sembunyi dan samar. Sedekah ya secara tersembunyi, yang tidak diketahui. Sedekah sembunyi itu bukan kita nyumbang masjid lalu dinamakan hamba Allah, bukan seperti itu. Dinamakan hamba Allah yang dikasih duit disuruh nulis hamba Allah, ngerti apa ora? Syakir ke bendahara nyongek, saya ngasih 1 juta, tulis saja hamba Allah, ngerti ora? Nah, orang-orang keliru memahami. Amaliyah sir itu ya, misal kita membeli tempe seharga 500, lalu kita bayar 1000, lalu kembaliannya jenengan mawon Bu, yang dikasih tidak merasa disodakoi, kita pun yang ngasih juga tidak merasa kita ini bersedekah, merasanya jual beli. Seperti Imam Abu Hanifah, ketika ada orang miskin yang hendak membeli kain atau permadaninya yang indah, aslinya Imam Hanafi kula umpama 600 dinar, maka ya Bapak punya uang berapa Pak? Ada orang miskin ngenyuk-ngenyuk, tidak mungkin saya ya Tuan punya permadani yang indah seperti ini. Memang kuat punya uang berapa? Saya cuma punya uang 400 dinar. Oh, ini harganya hanya 350 dinar, padahal harganya 600. Dagangi poro aulia. Ketika diwi tuku karo konco, diwi nek tuku karo konco kudune luwih larang. Nek tukune luwih murah berarti kudu konco arane mungsuh nggih. Sampeyan duwe koncone wis meninggal dunia, weruh bojone rondo, kemudian dodol dagangan umpama
Mending gelem tuku, donge tuku aku bi akrab karo bojomu sih, Mbak. Wong akrab ya disahke Mbak, oh ya terlalu. Paham nggih? Kudune karena dia dulu ini teman akrab saya, suaminya tuku 5.000 mak bayar 10.000, wis Mbak sing suwe ra usah Mbak. Paham nggih? Atau sampean traktir kanca. Koncone ora krasa disedekahi jak marung. Memangnya sampean marung ki ra ono apa ganjarane nggih. Tegese traktir kanca-kanca it'amut ta'am, memberi makan, ayo tak traktir. Buka bersama aku sing paham. Niku sebuah contoh saja. Amaliyah siri nang masjid ya leboke plenthung sak miliar ora ono sing weruh, rasa yo dicatet hamba Allah malah ngapusi. Bapakmu nggak nyaran sampean angel-angel dipikir ketemu nyarane warmat, lah kok diganti sapa hamba Allah orang buburi ora. Artinya kok sedekah sir lebih dekat kepada keikhlasan. Ya zikirmu demikian, khairul dzikri al khafi, sebaik-baik zikir adalah yang samar. Maka jalan para aulia banyak yang memilih zikir dalam kesunyian, zikir dalam hatinya, atau secara lahiriah mereka menyembunyikan amal-amal perbuatannya. Ini sedekah sir itu kok ditulis hamba Allah, nah itu sedekah juta tulis sampai besok. Mukorobino serasa hamba Allah. 5.000 kok serasa isin, tulis. Nah, sedekah sir itu banyak caranya. Niat sedekah sir nang masjid lho iki ana kotak amal sak geden-geden. Para masyayikh iki diwehi amplop pejabat terus keliling tok nang masjid lebok-lebok ke kelendong, lebok-lebok ke kotak amal. Ora ono sing weruh. Nek memang sampean Pak sedekah apa sir. Jadi jangan dimaknani sedekah sir ini adalah setiap sedekah ini apa hamba Allah. Paham nggih? Niku sebuah contoh. Masalah nek sedekah secara lahiriah niku tidak sepi dari riya. Sampai ketika kita memberi kepada seseorang lalu kita mengharap ucapan terima kasihnya, itu termasuk riya. Bukan ono aulia ning ngai wong. Ini aulia jadab tapi aja ditiru. Apa ngei duit tak wedit mak 1.000 matur nuwun Syekh, muga-muga jenengan dawa umur iki rasidh ngrasden ganjaran. Hah? Ganjarane wis entuk didongake sampeyan mangko nang ora usah rasidh goreng dia. Jarang. Tapi sampeyan aja tiru, paham nggih? Niku sebuah contoh saja. Jadi nengon dhewe ngarep-ngarep ora? Hah? Ketika kita ngamal ikhlas, ayo ora ngarep-ngarep dikesuwuni wong. Jadi rendah-rendah riya niku mengharapke pujian tik menungso, matur nuwun Bu Kaji, terima kasih Pak Kaji, semoga engkau panjang umur, sehat walafiat, hasil maksud segala hajat. Wah, hatine senenge pok ora. Nah, ini para kekasih Allah kuatir janu-janu ganjaranku ki hanya diwehi apa mahmadah indan nas, diberi pujian atau diberi doa dari manusia. Nengon dhewe memasukkan uang ke kotak amal, paham nggih? Niku ngarep-ngarep kotak amal muni terima kasih ora. Nah, ini malah lebih dekat kepada apa? Keikhlasan. Makanya ono Habib Umar bin Hud nek beliau duwe hajat niku nek nyembelih kambing maulid niku ten Jawa Barat cok sampai ribuan, 1.000 kadang sampai berapa ribu kambing, tapi kambingnya cukup ditaruh di tempat yang sudah
ditetapkan oleh penyelenggara maulid. Misalnya Umar kondo maulid sing Pak nyumbang delehno nek beras gula deleh nang omah kono, nek wedhus sapi deleh nang lapangan kono, wis deleh-deleh iki. Nek dilaporke malah kon-kon belake, Bib, tadi saya nyumbang kambing 2 ekor. Habibnya bilang ya udah diambil bawa pulang aja. Berarti engkau menyumbang saya, bukan menyumbang Rasulullah. Umar bin Hud kalau nyuruh santrinya jangan pandang saya. Misalnya beliau nyaluk tulung didandake omahe, ojo nyawang aku. Jangan pandang saya, jangan pandang saya. Pandanglah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nek mandengi aku yo sampean bakal kecewa karena kena bae dosaku luwih akeh ti sampeyan. Kena bae salahku lebih banyak dari sampeyan. Kena bae durhakaku lebih durhaka dari sampeyan. Tapi sampane Pak ngamal nggo aku, aja nggo aku ora iso bales apa-apa. Iki nek lapor malah dikono nggawa bali nek kene ya kula sak kepel nek perlu kiai nek ngerti mek matur nuwun wis jazakumullah Allahumma macam-macam nek didungake nggih salah napa mboten paham nggih. Iki kan trik untuk agar kita lebih dekat kepada Allah, keikhlasan saja. Jadi mahma khafa ala nafsihi riya, ketika seseorang khawatir dirinya riya, fal yukhfi a'malahu, maka samarkanlah, sembunyikanlah perbuatannya, wa yaf'aluha fis sirri, lakukanlah secara sembunyi, haitsu la yattali'u alaihin nas, sekira tidak dilihat oleh manusia lain, tidak diketahui oleh manusia lain. Karo konco kok kesusahan, wis koncone iki susah dagang kerupuk moros dina ra payu diutang, paham nggih? Yang diutu konco berarti aslinya persahabatan kan kok iki kerupuk piro 1.000 rupiah wis bayar 2.000, susuke ora usah. Niku tidak adanya rasa diwe sedekah, tidak ada rasa menghinakan orang lain dengan pemberian 1.000 rupiah. Dan banyak ragam cara, tergantung bagaimana kecerdasanmu, paham nggih? Ana Sayyidina Hasan niku nek keliling nek bengi nek ana wong sing payah ngarepe dhewe, buntelan gendung ditulisi halal saking Gusti Allah. Dan orang-orang tidak tahu siapa yang suka menyantuni fuqara wal masakin ini. Setelah Sayyidina Hasan sedo baru kok serana sing tukang ngeteri sembako nek sebelum subuh menjelang sebelum nembe konangan tukang kuwi Sayyidina Hasan radhiyallahu taala anhu. Ning dhewe pengin piye apa puji-puji nggih ora kae iki ngono solusine. Jadi nek secara batiniah wingi wis dibahas, saiki secara lahiriah. Fal yukhfi disembunyikan, fisiri disamarkan. Kuwi carane. Paham nggih? Kira sing diwehi iki ora apa? Ora ngerti. Atau misalnya pangei Syakir kimat bekake Syakir tapi aja muniti aku ya kena. Paham nggih? Kaya tonggone Habib Ali bin Husain Al-Habsyi ketika beliau lewat wong kuwi mesti duwi-duwi Habib apa tukang njaluki sedekah awake dhewe ora tau sedekah, tukang ajak-ajak orang lain beramal bersedekah awake dhewe medhit-medhit broto wali karang Habib ora bener. Setiap beliau lewat niku mesti idu-idu nang Kuitang Jakarta nggih. Habib Ali Al-Habsyi ngongkon murid tulung ke beras setengah kintal dikirim ngon tonggoku kae tapi aja muni.
jari aku. Jangan kau bilang itu dari saya, di awakmu. Setiap bulan dikirimi terus. Apa ngirimi aku bener muridnya Habib Ali apik ora kaya gurumu medhite pok yakin. Niku nek muridnya sampean sok emosi nggih. Akhirnya setelah Habib Ali bin Husain Al-Habsyi meninggal, sebulan 2 bulan kok si murid ge wong sing biasa sowan dengan Habib Ali Habsyi ge kok wis ora ngirimi beras kan. Berasnya kok ora tekan ge karang beliau wis meninggal aku tak cerita ngerti sing biasa ngirimi sampean beras ngalulan kudu aku. Lah sapa ya wong sing biasa mak idu-idu mau idoni ketika sampean lewat walaupun idunya orang idoni Habib Ali Habsyi nggih. Orang yang ketika engkau lewat, engkau meludah di depannya, ketika engkau caci maki nang kampungmu, dialah yang setiap bulan mengirimimu. Tapi aku ora entuk ngomong nangis wonge, paham nggih? Akhirnya sampai saiki melazimi nek nang Kuitang kan ngaji dina Ahad nggih. Dek nenek wis mati anak turune diweling pokoke aja ninggalke ngaji nang majelis Kuitang sampai saiki keturunannya jadi muhibbin orang yang mencintai keluarga Habib Ali Al-Habsyi Kuitang. Ini sebuah contoh banyak apa? Banyak cara sing ngei obin misalnya tapi di atas nama ke apa? Burma Tumbomo. Paham nggih? Niku contoh saja daripada dinamake hamba apa? Hamba Allah nggih. Niku nek Pak ajar apa? Ikhlas-ikhlasan. Sampeyan bangai masjid ki mesti disumbang 5 juta tapi namane kowe pino ora Pak. Jadi sing diumumke aranmu baik. Sampeyan nang kampungnya terkenal medhit nggih. Sugih ora tau apa nyumbang kuat ora atimu. Lha apa? Itu sok akrabu ilal ikhlas ki sing kok kuwi tidak mengharap balasan walau hanya kata-kata manis dari manusia nggih. Karena ono tak gambar ki ono para aulia ketika diwein aku ora tiru wali sing jadab kuwi setiap aku ngek duit wonge kesuwun nanti ku bombong nyang Gusti Allah nyang ora ngarep-ngarep ganjaran kae iki ya Allah. Tapi nek memang ono ganjarane ya saya atas namakan Rasulullah kadang, saya atas namakan Mbah Yai Abdullah, saya atas namakan kedua orang tuaku umpama, saya atas namakan dia umpama. Walaupun kalau wis ora ngarep-ngarep ganjarane gara-gara wonge muji nang ngarepku sampai apa guling-guling nggih. Jadi kula nek bareng ibu wonge muji-muji matur nuwun Pak Haji terima kasih Masya Allah. Niku atine kula cok gelo niku aku ora diganjar kok siki diganjar di ucapane apa wong kuwi sing nyenengke aku tapi ya ora tak jaluk duwite nggih. Mung sekedar cok edan kae iki nek ono ganjarane tak diake Syekh Abdul Qadir Al Jilani umpama niku contoh saja secara lahiriah. Wa mahma khafa ala nafsihi riya falyukhfi a'malahu. Ketika seseorang khawatir dirinya riya maka sembunyikanlah perbuatannya. Wa yaf'aluha fis sirri haitsu la yattali'u 'alaihi nas, dan lakukanlah secara tersembunyi sehingga tidak dilihat oleh manusia. Fadzalika ahwatu wa aslamu, maka itulah lebih hati-hati dan lebih selamat. Selamat dari riya, krana ora ana wong sing apa ngerti. Niki ikhtiar, paham nggih? Mengko bahasane wula wali mengko. Wa huwa afdal, dan itu lebih utama mutlakon secara mutlak.
di amaliyah jahri ini secara lahiriah, dan amaliyah sirri secara mutlak. Ya ono ulama beda pendapat, zikir jahr karo zikir khafi itu mulia mana. Ono sing kondo mulia jahr, ono sing kondo mulia khafi, ono sing kondo utama khafi, ono sing kondo utama jahr. Tapi secara mutlak kebanyakan ulama memilih amaliyah yang terbaik adalah yang tersembunyi. Kaya ono hadis 7 orang yang dijamin selamat ketika hari tidak ada naungan, ono pemimpin yang adil sama macamnya. Salah satu dari 7 orang yang dalam kesendirian mengingat Allah, mengingat keagungan Allah, lalu mengingat dosa-dosanya, lalu air matanya berlinang. Ini dalam kesendirian. Nenang rame, kena nangis, penuh nangis, ya sih ora kaiki. Ora kelebu sing wong sing dia jamin. Makanya dari Imam Haddad, ketika engkau sendirian, engkau mengingat durhaka salah dosamu, menangislah karena sebesar air mata, sebesar lalat yang menetes mampu meredam neraka jahanam. Paham nggih? Niku nem bisa tetes tok. Makanya bisa ono wong aslinya mlebu neraka tapi dipiloni banyu moto sak tetes. Ya Allah, engkau pernah berfirman dalam hadis qudsi, tidak akan menyiksa mata yang pernah melinangkan air mata karena takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi Imam Haddad, jika engkau tidak bisa menangis karena kesalahanmu, karena kedurhakaanmu, karena kemaksiatanmu di hadapan Allah, pura-puralah menangis. Kau jasilin jaluk sih etok-etok nangis harus diwehi kucing guyu nggih. Etok-etok nangis, pura-puralah. Jika engkau tidak bisa menangis karena takut kepada Allah, pura-puralah menangis. Diwe brambang posi apa dicelaki nganggo uyah kan ku pedes nggih. Sing penting piye carane air matamu itu keluar. Karena mata yang sulit mengeluarkan air mata itu tanda hati yang keras. Apabila hati itu diibaratkan bumi yang keras, ketika diambil airnya kan metu banyune pura. Tapi bumi yang gembur, ketika dibikin sumur baru semeter wis metu apa banyune. Tapi yang dinilai kelak mampu meredam api neraka, karena api itu tidak padam dengan air, maka api neraka pun tidak akan padam kecuali dengan linangan air mata nggih. Terus Abdul Qadir Dunubi kamaujil bahri bal hiya akbar. Kami sebil jibali syami bal hiya akbar. Dosaku lebih besar lebih banyak daripada buih di lautan. Lebih besar daripada gunung-gunung di negeri Syam. Coba mak pikir, Abdul Qadir niku dosane apa? Tak ulangi cerita niki nggih. Lahir malam 1 Ramadan, ketika waktu sahur beliau menangis meminta menyusu ibunya. Setelah subuh beliau tidak mau minum lagi. Baru setelah maghrib beliau menangis sehingga beliau kecil wis dadi dalilul waqti, wis memberi petunjuk keluar masuknya waktu. Ono Abdul Qadir nangis wayahe sahur, Abdul Qadir maghrib nangis berarti wis maghrib. Piye kan dulu ono jam nggih. Sampai kena tonggo teparune nggo tetenger. Si lahir wis poso, tapi beliau ketika malam sendirinya menangisi kedurhakaannya, sembrono newanine karo Gusti Allah. Orang semakin cinta ini semakin merasa bersalah. Dulu kita ini tidak cinta sama Laila umpama. Ketika cinta, Dewi diundang orang muni,
orang jawab yang B jengkel orang genah apa rasane. Dulu ketika kita belum cinta tidak ada panggilan apapun. Ketika dia wis cinta ana ngundang Kang Mas utawa yang diwira nyauri podo gimana yang seji atine hawone. Pak Seji kok nggih saiki semaure kok iki. Hah? Ngapurane ora nyora seji kok jawabe wis iya tok wis ora yang. Niku sebuah contoh saja, semakin engkau cinta engkau akan semakin banyak merasa apa bersalah. Melengos dianggap apa salah. Weruh ora nyawang sampean kok saiki ora nyawang aku Mas, Pak Bedo kok nggih. Pak balik kok nggih. Misale niku sebuah apa contoh. Padahal sebelum ada cinta Pak Blengos, Pak balik ya ora ono apa masalah. Tapi ning dhewe iki nyong iki dosane apa sih lah. Ditangis-tangis kok angel ya pura-pura menangis. Pura-pura menangis tetap tidak bisa, ya sudah tangisilah dirimu yang memang benar-benar keterlaluan nggih. Wis dosane akeh tapi ra iso apa nangis. Nek wis telu kuwi tetep ra iso, itulah tanda kerasnya hatimu cari Imam Haddad. Nek pengin weruh kowe wong atos apa ora, telu kuwi kowe menyepi sendiri bayangke kesalahanmu nggih. Sampai Nabiullah Daud niku nek ndonga ya Allah tampakkanlah kesalahanku di telapak tanganku sehingga nek beliau ndonga weruh salah-salah padahal ora salah. Salah para pecinta niki kan ora salah asline. Paham nggih? Salah niku belum tentu apa dosa. Paham? Sehingga Nabiullah Daud pernah menangis 40 hari 40 malam menangisi dosanya. Sayyidina Umar mripate di bawah matanya seperti ada jalan hitam biasa nggo berlinang air mata. Dalam sepi kesendirian nggih. Nang rame ya ora apa-apa. Eling-eling dosamu, salahmu, salah karo wong tuwa, salah karo guru. Walaupun lesane maca selawat umpama tengah wengi dhewe kok sampai menangis karena takut kepada Allah, pura-pura menangis, kemudian menangis diri sendiri yang teramat apa keterlaluan ora bisa, yaitulah tanda-tanda apa kerasnya hati nggih. Niku sebuah apa contoh sampai air mata yang dinilai bisa memadamkan api neraka air mata dalam kesendirian. Bukan berarti nek dhewe zikir bersama terus nangis berarti ra bener ora, tetep digenjar tapi ora sampai bisa ngeredam apa kobaran api neraka. Ambu dhewe wis tau urung kok pisan tok kowe wis tau kok ya hebat nggih. Wis tau nangis karena kok payah temen sing uripku iki ya. Nah, ya uripku kok nyoro temen kok iki. Ya amal-amal yang silih ini yang lebih dicintai Allah Subhanahu wa taala. Makanya para aulia niku sering tak ceritake ketika mereka puasa nek cara saiki ya lambine wae lip gloss nggih. Lip gloss ki lipstick tapi kena nggo lanang wadon, ngertine lipstick tidak berwarna tapi bibirnya tidak apa kering sehingga tidak tampak berpuasa. Ning dhewe kan ora poso apa dikatok-katokke apa poso. Pamit bojone kerja mampir warung mangan. Mulai kerja jam 4 etok-etok lemes, buka ngentek-ngentekke nggih. Sampeyan poso kok tambah lemu, Mas. Amangane ping 4 tok, ha? Sarapan mangan, buka mangan, sahur mangan, awan-awan apa? Mangan, ya tambah apa? Nang dhewe kan mengerti. Nyong si poso ge. Tolong sampean ngurmati aku. Apapun alasannya wong njak durmati wong ki ora apa? Ora apik nggih.
Makanya amaliyah siri itu lebih baik. Salah satu amaliyah siri ini poso. Mukane anak ajzibi, akulah yang langsung asli ini poso niku amal siri. Coba jenengan Senin poso, tasal aja ndungeng karo wong ngerti ora? Hah? Monggo minum, Mas, aku sedang tidak minum teh, monggo minum pantah, aku belum pengin. Asline puasa niku pelajaran amaliyah siri, tapi ning ngendi dilahirke ora. Alhamdulillah saya kuat puasa 30 hari, semoga di asline poso ki amal nggo Allah tok lho. Sampean poso kondo ora poso ki ora ana wong apa ngerti nggih. Nek Pak latihan waca Senin poso. Tapi bojomu ora ngerti utawa sapa ora ngerti, bojo ngerti ra apa-apa wis ah. Kanca kerja ora ngerti misale. Nek sampean gaweane apa Senin Kamis poso. Aku sih diet ki yang selesai. Aku sih ngapiki ki yang selesai. Tidak harus menjawab apa puasa. Banyak amal-amal yang lebih selamat ketika kita melakukan secara tersembunyi, khususnya ketika dhewe menangisi dosa-dosa dhewe. Tapi andekan sampean ndonga berjamaah pengin nangis ora masalah. Nangis kadang ora dipingini yo. Nangis niku kadang ora di apa pingini, tumun-tumun kok mripat kok pingin apa nangis dhewe. Tiba-tiba kok mata ini ingin melinangkan air mata, ya ora masalah. Paham nggih? Nah, amaliyah yang sembunyi ini lebih hati-hati dan lebih apa? Selamat. Karena menghindarkan seseorang dari pujian, dari ucapan terima kasih sesama apa? Manusia. Wa huwa afdal, dan itu lebih utama mutlakon secara mutlak. Disinilah para ahli thariqah Naqsyabandiyah terkadang menjuluki bidayatu thariqatina nihayatu sairit turuq. Permulaan thariqah kita adalah puncak segala apa thariqah. Ini thariqah liya niku tekan puncak dhewe nembe tapuk. Sampeyan thariqah Naqsyabandiyah begitu tapuk latifatul qalbi ora langsung. Tapi thariqah liya amma thariqah macam-macam niku sing dituju puncake engko bisa ketemu qalbi ki nang ndi. Puncak thariqah apapun tapi ngendiwe si tapukan ora. Hah? Niku nek Pak Anggo iklan jarene Tanwirul Qulub, jarene kitab Syekh Muhammad Amin Al-Qurdi, jarene Mbah Saleh nang terjemah hikam nggih. Jarene para ulama-ulama bidayatut thariqatina, permulaan jalan kita nihayat sairit turuq, merupakan permulaan semua apa thariqah. Dhewe sing mulai nang thariqah liya wis puncak niku sebuah apa pujian. Paham nggih? Caca awake ndunge mesti kalau thariqah latifah qalbi kipri ki dudu anggak ki ya. Mesti mbok ora ono kowenan kok wis biasa ta. Tahu ora jenengan sok tukar diskusi kok kowe kira misale ora ono kowenan apa makna. Ya wis maca dikir. Nek bengi dikir misale, nek bengi maca la ilaha illallah atau subuh maghrib ping 100, selawat ping 100 wis kuwi. Bukan berarti kita menafikan thariqah apa? Thariqah liya. Kenapa kok Naqsyabandi sampai dapat pujian seperti itu? Karena para sadah Naqsyabandiyah, Al-Uwaisiyah, Al-Bukhariyah mengedepankan amaliyah sir. Wali-wali Naqsyabandi ini akeh senang beramal secara apa? Sir. Baik zikirnya, baik amal ibadahnya. Ning ndi ora sir-sir pancen ora ibadah Allahumma. Paham nggih?
pancen sungkan apa ngayane aku kan Amalia sih karang aku melu torekote Imam Bukhari ya apa Imam Bukhari Afani kan Syekh Muhammad Bahauddin itu lebih afdol paham nggih makanya permulaan tarekat kita adalah puncak dari segala apa ini torekoh liya niku tujuane Pak Tatmainnul Qulub sesuai dengan Al-Qur'an nggih panggung ngobati penyakit apa ati tujuane mek Allah ki mlebure nganti makane toreko liya niki tumujine qalbi nes qalbine kebuka ya hebat qalbul mukmin baitullah al qalbu kanzun min kunuzillah nes kowe tekan latifatul qalbi ya engkau telah sampai pada apa tujuan cari tapi nenang Naksabandi qalbi nembe tatuan paham maksudnya nggih sementara itu menjadi puncak dari para peniti jalan menuju kepada Allah paham nggih untuk hatinya menggetarkan nama cinta Allah Subhanahu wa taala tapi nang tarekat bukan sing akeh dipalsu kita tarekat apa Naksabandi maksud dipalsu ki ana melu tarekat Naksabandi nang kesurupan ana melu tarekat Naksabandi bisa ndelok jin kudu tarekat paham nggih ana melu Naksabandi nang bisa ora eling kae iki nek wis tingkatane dhuwur iki wis ora eling kae iki ukurannya bukan itu Pak jadab-jadaban paling jadab itu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam asyaddu jadban banget jadab itu ambiya wal mursalin para aulia para rasul para ambiya niku wong paling jadab karo Allah tapi ora kehilangan kesadaran nah ukuran tingkat tertinggi ini kehilangan kesadaran mangan kecubung bae langsung kayak ora susah zikir la ilaha illallah nganti apa kesurupan kesuwen ora ora usah nguntal selawat 100.000 sampai ora eling kae iki nguntal kecubung pelha langsung mbak tingkatannya wis apa wis ketip berarti ya itu kepahaman yang keliru-keliru banyak sidik-sidik ngatas nama ke apa Naksabandi sampai pencak silat di perguruan Naksabandi nggih ya karena ketenaran nama Syekh Muhammad Bahauddin Naksabandi nek Naksabandi sing hak sing bener ya ora keliru mengambil dari Al-Qur'an dan Al-Hadis cuman fitnah merajalela karena banyak para malsu nggih bahas torekot di rapaha terkadang gawe jamaah Yasin tahlil apa jamaah kampung misalnya diarani jamaah Naksabandi umpama sehingga dianggap kumpulan apa torekot paham nggih maka amal nang apa para aulia kaya Mbah Saleh Darat kondone melu torekot pingin langsung tekan melune Naksabandi niku sebuah apa contoh saja, karena yang menjadi tujuan semua torekoh adalah permulaan torekoh kita. Kenapa kok kita memiliki keafdolan seperti itu orang-orang yang meniti jalannya Syekh Muhammad Bahauddin Naksabandi? Karena perjalanan-perjalanan mereka diawali dari sebuah rahasia menuju kepada rahasia terdalam. Awal itu wis rahasia hati nggih puncake apa musyahadah persaksian sehingga berawal dari rahasia atau rekolia kan dari tampak menuju apa rahasia nengondi dari rahasia menuju rahasia sampai meniti rahasia apa terdalam dikatakan rahasia cok dipahami angel lagi kok kuwi nek dhewe pancen angel karepe apa nang opo kok banyak aulia memuji
thariqahnya Syekh Muhammad Faidin Naqsyabandi karena amaliyah mereka diiringi dengan amaliyah apa sir nggih ning ngendi thariqah Naqsyabandi tapi ning amal yo pengine terkenal nggih. Nek perlu mencari keviralan di masyhur me apa me viral. Makanya dari Imam Haddad kiat kita untuk selamat dari riya, menyembunyikan amal, menyamarkan apa amal agar tidak diketahui oleh manusia, itu lebih hati-hati dan lebih selamat. Wahwa afdal, dan para aulia banyak yang melakukan itu, baik zikirnya, baik sedekahnya, baik amal jariyahnya, dan itu lebih utama secara mutlak. Akni, maksud saya, kata Imam Haddad, al-amala fi sirri, yaitu amal di dalam sirri. Hatta liman lam yakhaf ala nafsih arya. Walaupun orang itu tidak memiliki kekhawatiran terkena riya. Jadi orang yang khawatir terkena riya, untuk mengantisipasinya hendaklah ia menyembunyikan, menyamarkan amalnya. Karena menyembunyikan dan menyamarkan amal itu lebih utama. Walaupun nanti ditambahin, orang itu tidak memiliki kekhawatiran terhadap riya. Berarti wala-wala apapun alasannya, amaliyah siri itu lebih baik daripada apa? Jahri. Sampan isi khawatir keracunan riya napa mboten? Ya luwih pantes sampean menyamarkan amal. Wong andekan sampean wis selamat di racun riya bisa sampean luwih apik nyamarke jare Imam Haddad. Bukan berarti aku ora kuwatir riya, aku dicaci karo dipuji rasane wis padha. Misale sampean makome ati wis kok kowe nggih. La yadurul madh wal qadah. Bagiku cacian dan pujian itu tidak mengefek. Ini sampean pingin ngerti nyongki wis makrifat karo Allah podurung, nek sampean si iso bedake cacian dan pujian berarti urung makrifat. Layat dulu tidak berefek nggih negatif, ora madoroti al madah pujian wal qadah lan cacian liman arafa rabbah, bagi orang yang telah makrifat kepada Allah. Terkadang dipuji kalau dicaci ini bagi mereka apa sama saja, sama-sama berbahaya. Paham nggih? Sama-sama apa tiada gunanya bagi mereka. Nang jerone ati lho, nang jobone ya biasa dipuji ya. Masya Allah, matur nuwun, padahal atine guyu tok. Dicaci ya padha bae, pernah nang jobo kok temen no. Padahal jerone guyu tok apa kuwi. Paham nggih? Kaya sampeyan apa arane si cilik mono bisa apa ora iso bedake di barang bener karo dolanan. Sami mawon diwe duit kertas asli karo duit apa palsu niku sami mawon. Cah cilik lho ibarate kok kuwi. Atine nggih bukan berarti wali kira arti duit, wali arti apa? Arti duit nggih tegese dicaci dan dipuji nang jerone ati niku rasane sama-sama. Sama-sama nopo? Sama-sama kuwatir karo Allah Subhanahu wa taala. Ketika dicaci ya Allah, janu-janu caciane wong kae iki bener ya Allah. Nek pancen caciane wong kae iki bener muga-muga ya nyung di ngapura. Ketika dipuji ngerti sing dipujike iki ora pas ya Allah, muga-muga wong kae di ngapura ngomongke sesuatu sing ora pas tentang aku dan jadikan aku lebih baik dari pujiannya. Maksudnya sama kaya ngoten, paham nggih? Dicaci yo dekne khawatir maring Gusti Allah, dipuji yo dekne khawatir maring Gusti Allah. Ane sampean dicaci posing, dipuji seneng ya aja ngaku wong apa makrifat. Pak teorine bicara apa makrifat puo. Paham nggih? Ya sapa
andaikan sampean wis ora kuwatir ya nyongki wong muni kesuwun yo atiku biasa tok. Wong tak wis 50.000 medhit pino ngedit 50.000 tok. Yo nyong yo ora sakit hati, saya tidak khawatir saya ini terkenal poria, tapi tetep mutlak amal iku luwih apik diapa rahasiake. Niku maksud Imam Haddad a'nil amal fisiri hatta liman lam yakhaf ala nafsihi riya. Paham nggih? Walaupun engkau telah mencapai derajat wali ya wis atau setengah wali nek jare wong Jawa nggih, wis mencapai derajat kowe iku ora wedi apa riya, tetep ngamal siri kuwi luwih apa? Luwih apik. Umpama kowe wis dadi wali, zikirmu tetep luwih apik Allah nang jero ati. Orang yang aku wis dadi wali ora kuwatir nang wong Allah. Paham nggih maksudnya nggih? Tetep apapun kedudukanmu, amaliyah rahasia itu lebih baik daripada ditampakkan karena lebih selamat dari riya. Memang Sayyidina Abu Bakar kuwatir riya, nang apa kok nek poso kadang lambine diteles sithik. Ono tegese lenga zaitun urut ini minyak tanah nggih. Cara saiki lip bulu sampo minyak zaitun. Memang Sayyidina Abu Bakar kuwatir ya, paham rahung? Sayyidina Abu Bakar nek zikir sembunyi beliau, memang beliau ini khawatir sanda abor ya. Wong sak donya sing gelare As-Siddiq Sayyidina Abu Bakar. Jare Kanjeng Nabi ketika imane wong sak donya kecuali imane para sahabat dan anbiya nggih ditimbang karo imane Abu Bakar si andep. Apa yang ada dalam hatinya Abu Bakar, paham nggih? Hatinya Abu Bakar ono Allah. Abu Bakar mulia bukan karena sholatnya, berarti ahli sholat, bukan karena tahajudnya, berarti ahli sholat, bukan ahli sholat tahajud, bukan karena zuhudnya, berarti Sayyidina Abu Bakar zuhud, bukan karena kedermawanannya, berarti Sayyidina Abu Bakar dermawan. Tetapi kemuliaannya karena rahasia yang ada di dalam hatinya. Paham nggih? Niku Abu Bakar harus dipuji Rasulullah As-Siddiq. Nek Rasulullah nceritake sesuatu sing tak ada logika sahabat niki setengah opo yus yo. Temenan pura Sayyidina Abu Bakar ndak pernah begitu sama Rasulullah. Hatta cerita bungi aku pelesering langit sahabat sih ono sing njaluk bukti tekan di meneh kan Nabi tekan Masjidil Aqsa takoke wong sing biasa dagang nang Masjidil Aqsa cacak sebelah Masjidil Aqsa misale ini bukan kisah nyata zaman Nabi, misale sebelah Masjidil Aqsa ono warung kopi pura ya ono warung kopi arane apa misale kopi istighfaran umpama saiki usum kopi tahlil nggih mau misale ono kopi hitam misale ini bukan kisah sebenarnya tapi sebuah analogi ilustrasi saja kok pas bagaimana pintu sebelah sana Masjidil Aqsa isi perlu apa pembahasan seperti itu. Tapi Sayyidina Abu Bakar dia jaremu aku percaya yakin ora kakean takone sampean bagaimana begini begono priye iso neko kuwe cacak priye jejere Masjidil Aqsa ana gang pira, ana omah pira misale aku biasa dodolan nang daerah kono misale. Niku ki nek ngamal senenge apa? Rahasia, paham nggih? Berarti entah itu orang yang khawatir riya atau dia sudah selamat dari riya, tetap amal yang baik itu yang ahwat wa aslam, yang afdal adalah fal yukhfi a'malahu wa yaf'aluha bisiri, menyembunyikan amalnya, menyamarkan perbuatan baiknya. Paham nggih? Bukan berarti menyembunyikan perbuatan baik lalu menampakkan perbuatan buruk, sampean dadi salah apa? Salah paham nggih? Paham nggih? Jadi ini ana pertanyaan, Ustaz Jumhuri aku ora kuwatir ya, aku wong kesuwun ya aku biasa tok wis tak wehi malah mencaci maki ya atiku ora jengkel, wong tak wehi muji-muji kepentut-pentut ya aku ora
ora yang gembira ngang seneng biasa pokoknya wae yo ngei paham nggih. Itu pun engkau masih apa? Tetap sama posisinya. Amal itu yang lebih utama adalah yang dirahasiakan. Illal mukhlasil kamil. Kecuali orang yang telah selamat secara sempurna, bangsa insan kamil nggih. Alladzi yarju idza azharal amal ayyaqtadiya bihin nas. Paham nggih? Fihi famma. Kecuali orang yang telah mencapai derajat mukhlas. Mukhlis ya kenanya mukhlas itu diselamatkan. Mukhlis ya, orang yang ikhlas. Yang dia mengharap ketika ia menampakkan amalnya ini menungso do melu. Nek niate sampean memberi contoh kepada masyarakat, sampean ki kiai haji umpama ora sampai ikhlas nggih. Kiai ini sekarang nyambut gawe nyumbang kok 5 juta. Nah aku nyumbangi sing sugih-sugih maksudnya niki nggih. Monjong sugih mobil 5 kok nyumbangi 5 juta isin 10 Juli 50.000 wis 5 juta pira 50.000 umpama. Kaya Sayyidina Ali tujuannya mek ditut wong. Paham nggih? Tetapi dari Imam Haddad tidak ada amal-amal yang tidak mungkin engkau samarkan. Samarkan itu arah negara nggih. Tidak mungkin. Nomor 1 apa? Ta'allumil ilmi, ngaji ilmu. Wa ta'limi dan mulang ilmu. Mulang ilmu kok sembunyi-sembunyi dhewean nang isor prank. Mas ngaji apa? Ya kudu ana guru ana apa? Murid. Paham nggih? Nah terus nek ngantisipasi amal-amal yang tidak mungkin disembunyikan apa? Kok Jumatan kok sire dhewean, paham nggih? Nang isor prank Jumatane karo demit umpama. Niku menurut mazhab sing muktamad ya. Ora ketemu Jumatan yang model apa? Nah, sholat jamaah kok sire sasak bisa ora? Jadi memang ada amal-amal yang tidak bisa di apa? Sirikan gitu sirik nggih. Ada amal-amal yang tidak bisa dirahasiakan seperti berguru. Aku ngaji karo Syekh Muhammad Hanif Al-Marraqi. Yo zuhir. Ana kanca ketemu kanca. Saya kuliah. Ya saya zuhir punya teman kuliah raketan kenal siji loro barang kuliah online umpama. Saya punya alma mater, saya punya dosen pembimbing. Saya ini kuliahnya rahasia. Ya ora kan apa paham nggih? Terang foto itu. Hah? Gelarnya apa mat? Rahasia. Tidak bisa. Harus ditampakkan. Oh, Dr. Taufikur Rahman, Abil Danwa, SHMH, SPSI, PSI, MPSI, psikolog misalnya ngendake. Bisa. Ngendake apa KTP ini ranyandak nih gue ditulis nggih kakean spasi mana misale niku misale bukan berarti nyong ahli kok kuwi nggih ya kudu ditambahkan memang secara ilmiah gelare kok kuwi orang sampean kuliah nang ndi rahasia lah titele apa san rahasia kok ora iso sampean entuk hadis iki ditibit rahasia. Riwayatnya gimana kok sama bisa ngerti hadis iki ya rahasia nggak bisa. Nah itu harus tampakkan. Justru nek rahasia jarene Khalifah Umar bin Abdul Aziz dia pantas dicurigai telah menyeleweng dari ajaran Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini aku Quran wong ngaji kok serba rahasia terlalu eksklusif nggih. Nek urung anggotane iku ora entuk apa? Ora entuk krungu nggih. Niku pantas dicurigai ada apa gerangan. Paham nggih? Padahal ora rahasia nemen si ono jamaahe nggih. Jadi ada ibadah-ibadah sing memang ora iso secara rahasia. Kaya ta'allumil ilmi wa ta'limi, mengaji dan mengajar.
Bisa pura mengajar kok rahasia. Saya punya muridnya itu enggak tahu kalau saya gurunya. Soalnya saya mengajar secara ya kuwi. Nah, nek sing amal-amal kok kuwi terus nyamar kene priye? Iki kok kuwi dimasalahke. Jadi nek ono sithik-sithik rahasia tapi asline ra iso dirahasiake. Nah, jarene guru-guruku fa ilmuhu bainana kalau adam, anggap saja dia orang tak berilmu walaupun ceritanya kola kolu fasih gurumu sapa riwayatnya tinting rahasia. Ini sebuah apa rahasia, wong ilmu kok apa rahasia. Kitabnya kitab apa kitab rahasia. Penyusunnya itu disebut arane oke sangka ikhlas iki. Nah, misale nggih gurune disebut arane itu oke sangka ikhlas. Anggaplah dia sama dengan orang tak berilmu walaupun omongane sundul langit dan masuk akal wis lah. Allah taala fasih wis lah. Tapi kok kakean opo? Dalam keilmuannya maksudnya paham nggih? Ora kena gurune priye ngajine maune priye. Fa ilmuhu bainana kalau ada maka ilmunya menurut kita adalah dianggap tiada. Enggak jamaah rotib, ijazah rotib hadat inti kok gawe jamaah rotib hadat rahasia. Aku ijazah nang isor bro, gurunya ya rahasia. Emangnya Tai Chi master apa komik kok paham nggih? Nang komik kan semakin rahasia semakin top. Tapi nang ilmu yang sebenarnya, ilmu itu tidak bisa rahasia. Mbok cekro kungfu ono. Apa pencipta Tai Chi sapa mat? Tio Sam Hong ngarane biksu Tio Sam Hong misale ya ono riwayate misale pencak apa ke Wing Chun ya we Ipman umpama sorry ji sapa sak oh sapa sapa ireng kok klepian gadane klepian berarti sapa san yang padha bae kalen san ya mesti ono riwayate Aikido we sensei sapa Sorinji we sensei sapa san dulu gua meso mirang-mirangke sa Yoshinso Sodosin sae apa ayo wis Sodosin umpama. Tidak ada ilmu kok rahasia lain nang film-film lagi kalau film apa kayak arane kungfu hustle kayak apa ini rahasia murid rahasia teman-teman sakti apa teman-teman ngamuk sak kampung kalah kabeh apa komik paham nggih aja ditiru tapi mukane cari muhaddats wa minal amal ma la tamakkanul insan min fi'li. Ada amal-amal yang tidak mungkin manusia ini melakukannya illa zahiron kecuali secara tampak mata, tidak bisa secara rahasia. Sekolah nanti SD rahasia, SMP rahasia, SMA rahasia, universitas rahasia, gelar rahasia. Teman-teman buka praktek. Praktek dokter rahasia. Pusing ora? Ya ora iso. Ora logis ilmu kok rahasia ki ora apa. Asing ora wong ngaji iki. Dadi nek kowe krungu kok kuwi rahasia mat gurune mat terus kelas wali ketip disebut arane iki muridé yang kira entuk nyebut kudune nyebute Kanjeng Sinuwun apa? Sebenarnya kerajaan dhewe cekel polisi. Paham nggih? Semakin kakean rahasia, aku kok bangga guruku Syekh Abdullah. Aku kok bangga guruku Sayyidil Walid Habib Lutfi. Saya kok seneng guruku Syekh Ahmad Marwazi. Saya kok seneng entuk ijazah di Syekh Ahmad bin Muhammad bin Alwi bin Abbas Al-Maliki Mekah. Saya kok seneng entuk ijazah di Syekh Abdullah Fakih Langitan. Saya kok seneng ngaji karo Syekh Muhammad Nafis Misbah nang pesantren Al-Bala Tuban nggih. Mengapa harus diopo? Wong itu tidak bisa dirahasiakan. Saya kok seneng kuliah nang Universitas Islam Jakarta. Saya kok seneng saja kuliah nanti Pak ya Universitas Paramadina.
Kuliah nanti Pak Yai, oh universitas rahasia saya. Ya justru kuwi mencurigakan apa mboten? Hah? Nek ilmu tidak ada apa? Ngaji ilmu lo maksudnya lo. Yo, ilmu. Sebenarnya tidak ada ilmu rahasia, onone ilmu urung tekan. Nang apa para aulia kadang ngomong urung wayahe. Maksudnya dudu dirahasiakan, tapi kuwi urung wayahe paham. Sama sih pahamnya siji tambah apa? Siji. Mun wis ilmune pinter mulai 200 tambah 250. Paham nggih? Tidak ada guru kok ngerahasia, tapi guru kan weruh murid kowe kelasnya sik kok iki tuture kok engko jumblang otok, tumplek otok iki padha pengesoki gelas worot iki. Maksudnya paham nggih? Aku pak ngaji langsung Alfiyah, yang dudu dirahasiakan. Alfiyah, alamat Pak Firarti, terus ngaji Jurmiasa, yang mesti kok. Saya belum pergi pada ngaji Ihya misalnya, wah Ihya ngaji Quran saya kok macane wis malah dilolin kok kuwi. Ngaji Quran main kok. Yang mesti kok ngaji Quran main terus sana diteres, lamane tak ngaji kitab membuat teko sithik. Bukan berarti saya merahasiakan. Paham nggih? Tetapi ada apa? Step-stepnya yang harus dilalui. Tidak ada ilmu Rasulullah dirahasiakan. Apa dirahasiakan? Tetapi disesuaikan saya ngono. Paham nggih? Saya tidak ngajari anak saya tasawuf dikir. Aku ning nuturi anak-anak deres yang sergep amriti tapalke. Idat akidatul awam tapalke tak waktu sebulan nongko sebulan storke karo abah. Terserah cara mengapalke Pak. Ngrungokke HP Pak karo numpak pit Pak. Terserah yang penting kowe ngapalke iki. Ngapalke juz amal. Mau esuk store 10 surat misalnya. Cara mengapalke terserah mau pikir dhewe. Yang penting gue store karo aku mau tak duit umpama. Wis aku cerita kowe asal bahas apa kuwi mau? Kembaliannya. Hah? Kembaliannya. Sesuai dengan apa? Kelasnya. Paham nggih? Mosok cah-cah cilik Pak dituturi. Misalnya ziarah kubur jam 2 bengi maca selawat ping 1000. Iki urung wayahe, paham nggih? Bukan rahasia. Asline ilmu rahasia iki bukan bermakna apa? Rahasia, tetapi diwe belum sampai untuk memahaminya dan sudah diakui saja, ora susah nyong menungso kowe menungso napa jenengan ngaji kowe entuk nyong ra entuk wis diakui kowe pancen kowe durung apa durung kelas gampang ngene ngaji terus masa ora apa ora tekano. Saiki sampean wis mulai tekan ketembok wis masuk dunia wis ngerti ada ilmu-ilmu yang tidak bisa dilakoni illa zahiran kecuali dilahirkan. Mondhoke nang ndi? Kediri umpama mondhoke nang ndi? Rahasia. Aja ngaji karo wong kok kuwi. Paham nggih? Walaupun nang jupuk kowe katok por pin. Sampai gurune ku rahasia disebut ra entuk apa. Sing hati-hati sampean. Wa kasolati fil jamaah. Salat berjamaah. Bagaimana merahasiakan salat berjamaah? Aku sholat jamaah terus nah, tapi gue rahasia lah priye mau sholat jamaah kok apa rahasia. Wal haji lunga haji kok rahasia. Tawaf dhewe sa'i dhewe balang jumroh dhewe masuk akal ora pin Haji nang ndi rahasia. Haji nang pisan rahasia. Tawaf dhewe sa'i dhewe wukuf nang Arafah dhewe, mabit nang Mina dhewe, Musdalifah dhewe, balang jumroh sendirian. Saya itu hajinya rahasia. Tapi aku harus kaji, titulnya kaji bre rahasia. Tidak bisa, paham nggih? Paham maksudnya? Orang amal rahasia kipor, lalu semua serba rahasia. Ono amal-amal yang tidak bisa engkau apa? Rahasia. Wal jihad dan perang di jalan Allah. Perang kok dhewe. Sing dilawan rahasia. Perangnya apa? Rahasia. Ya ora iso angel priye kowe. Jihad kok rahasia iki. Maksud. Pelurune rahasia. Ya jihad mesti kudu katok wong. Paham kowe? Diweruhi misalnya kowe jihad karo Yahudi musuhmu bro.
ditembak Anda semua mati ya jahit misalnya, paham nggih? Jihad ke apa? Jihad fisabilillah. Lah bagaimana mensikapi amal-amal yang tidak bisa dirahasiakan, padahal amal sing apik iki kudune apa? Rahasia. Terus kita mensikapinya bagaimana? Bisa jam tunjul nggih? Hah? Insyaallah disambung badal Aid nggih. Karena ngenjang wis mepet-mepet bodoh. Selamat Hari Raya Idul Fitri. Jika saya ada kesalahan mohon maaf. Tidak ada niat dari saya nyindir atau beri semua ya, karena membahas pembahasan yang kita bahas semoga bermanfaat, dan insya Allah kita sambung lagi setelah 11 Syawal atau setelah 11-an. Kita lanjutkan mengkaji, membahas bersama, ngaji bareng kitab Nasihat Diniyah Imam Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad radhiyallahu ta'ala anhu. Dan bagi teman-teman konco kula, apa kewajiban ketika Ramadan? Berbaju baru tidak wajib, bersilaturahmi, maaf-maafan ya ora wajib. Yang wajib adalah mengeluarkan zakat fitrah. Paham nggih? Waktunya mulai 1 Ramadan sampai 1 Syawal, maka hendaklah dipersiapkan. Bagi yang belum hendaklah segera berzakat fitrah. Jangan sampai kok kelalaian duwe bojo gelem, gawe anak gelem tapi mitra ya apa? Ora gelem kelalaian nggih. Itu perlu diingat, hanya itu yang wajib, yang lainnya tidak apa? Wajib. Bahkan sholat id sendiri pun hukumnya tidak apa? Wajib nggih, sampai ngololonan. Sakare ora bener sholat setahun pisan pira tahu. Sholat apa? Sholat id. Nah, sholat id kan sholat sunnah, tidak boleh untuk mencaci maki apa seseorang. Jamaah, cuman jamaah setahun pisan pira tahu. Padahal bukan amaliyah apa? Wajib. Sholat id di rumah ya boleh, sholat sendiri sama anak istri ya boleh, di masjid ya boleh. Yakni tidak wajib itu sholat apa? Idul Fitri, tetapi kewajibannya adalah kita berzakat fitrah. Adapun biasanya orang-orang juga sekalian berzakat mal. Padahal perbedaan zakat mal dan zakat fitrah itu, zakat mal itu pada waktunya sesuai dengan haul setahunnya. Tapi biasanya orang lebih suka menghitung setahun sekalinya Ramadan. Tapi ini zakat fitrah telah ditentukan waktunya. Ini harus dibedakan. Zakat mal tidak ditentukan apa waktunya. Dibahas wis awal kena besar surah, yang penting perhitungan dagangmu mau hitung mulai bulan apa. Tapi biasanya untuk memudahkan perhitungan dihitung setiap apa Ramadan. Padahal zakat fitrah dan mal itu berbeda. Zakat mal itu waktunya tidak dibatasi, tapi ini zakat fitrah waktunya dibatasi dari 1 Ramadan sampai 1 Syawal. Maka jangan sampai pelat kangkung-kangkung apa meneh sing duwe bojo luwih dik siji. Misale bojone 4, anake 40, zakate langsung malam Idul Fitri nyoro, kena di step by step. Silahkan yang mau disalurkan melalui Ma'had Al-Barzah silahkan, atau melalui yang lain kepada para mustahiknya. Dan rukun zakat itu 2, 1 niat, kedua diberikan kepada mustahik. Mustahik apalagi ya sakeh wong ngerti mustahik zakat yang ada dalam Al-Qur'an nggih. Rukunnya harus dilaksanakan. Paham nggih? Semoga puasa kita diterima. Allah memberi rezeki kita untuk berzakat fitrah, dan sempurna puasa kita, diberi umur panjang, sehat walafiat, dan diberi rezeki sehingga kita bisa bersama kembali membahas kajian kitabnya Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad radhiyallahu ta'ala anhu wa radhiyallahu ta'ala anil masyayikh ajma'in. Wa'ada alaina min barakatihim wa anwarihim wa bi'ulumihim fid darain. Siril Fatihah.
طيب. والعفو منكم والله أعلم بالصواب. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. في حب سيدنا محمد نور لبدر الهدى متمم. قلبي يحن إلى محمد ما زال من وجده متيم. ما لحبيب سوى محمد خير الرسول النبي المكرم. صلى الإله على محمد والآل كلهم وسلم. وصلى الله على محمد وعلى صحبه وسلم. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli al imam wal ummat wal ra'iyata wa alif baina qulubihim fil khairat wadfa' syarra ba'di man ba'din. Allahumma wa antal alimu bi sarairina fasliha wa antal alimu bi dhunubina faghfirha wa antal alimu bi ayubina fasturha wa antal alimu bi hawaijina faqdiha. La tarana haitsu nahaitana wa la tufqidna min haitsu amartana wa 'izzana bit ta'ah wa la tudhillana bi ma'siyah واشغلنا بك عمن سواك واقطع عنا كل قات يقطعنا عنك. لا إله إلا الله لا إله إلا الله ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن ما شاء الله لا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم لا تحيينا في غفلة ولا تأخذنا على غرة. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين بجاه سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم ذي الشفاعة وآله وأصحابه ذوي السيادة وبجاه سيدنا الشيخ عبد العباس نبي الله الخاضر بل يبني ملكا عليه السلام ذي الاستقامة وبجاه سيدنا الشيخ عبد العباس نبي الله الخاضر فليبني ملكا عليه السلام ذي الاستقامة وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Tadi telah kita ikuti bersama kajian kitab Nasha'ihid Diniyah karya Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad oleh Al-Habib Dr. Kiai Haji Taufiqur Rahman Abil Danwa bin Yahya Al-Madani. Semoga bermanfaat fid dini wad dunya wal akhirah. Acara ini dipersembahkan oleh RJB Medono TV.